Мел йоккха хало а, гӀайгӀа а тӀакхачара, эзделах ца а бохаш, барт, цхьоагӀо а йолаш хьабаьхкаб вай дай. 23-ча дийнахьа февраль бетта 1944-ча шера ма Ӏаьржа дера из кхаьр. Вай ӀодоагӀача Бейна Ӏодахад тхо, Бейна яха юрт яр, лоам, курорт Армхи, цу юрта яр. Цу Бейна арадаьнна, цу хана салтий оккупировать даь, ер юрташ оккупировать даь, цхьаболчар хӀама хьаэца оалар йоахар. Дувцарах сона хӀама хац, дувцарах, Ӏокхаьча, кхо бутт баьнна хиннав со, бийлар бутт чувена. Йоах сога, нанас дувцар, дас дувцар, цхьаболчарга хӀама хьаэцай, хьаэцай, цхьа къахетаме бола салтий бий, царга хӀама хьаэцай. А къахетаме бола къиза болчарга, дале арадовле шоай берашка метта, халата мара дехка, иштта арабаьха, Буро тӀа Ӏобоалабаь тха бараш. Масала, цу лоам мел вахача сога Буро тӀа вагон чу дӀачубехка, доахан кхувлаш, иштта, ши, лаций, йийха, юханза, юржа вагон чу бехка, из даьдар. Ӏодиха оал Казахстан. Февраль, эггара шийлагӀа ха яр йоахар. Тхо нийсденна йоахар, эггара шийлагӀча метте, Кустанайская область яхаш. Цига е хьо яцар, е хӀама дар, е цӀенош, хӀама дувцам мича даха, цӀено иштта-вешта. Ӏокхаьча, чубаха мотт йоацаш, цхьаболчар ишколе, фермашка, иштта-вешта разместить даьд, нах дӀа-хьа боарабаьб уж. КӀалбар шоар ма бий, хала-мара сесаг йоацаш. Хьая, чӀоагӀа ницкъ лелар йоахар. ХӀана аьлча, укх дӀабахачарга хӀама мича хиннай хьая, из е. Хьаэца, тӀаккха хьаийцачо ший цхьа юрта вагӀа ма вий из, дакъа деш хинна ма хургдий цо. Мусал дукха байна Ӏобаха нах. Цу Казахстане чу. Тха тхоай цӀагӀара 11 саг венав йоахар мусал. ХӀана аьлча, хӀама хьаде, е болх ца хилча, е болх бе, тӀилла хӀама шийла е, лоа е, цхьа ши метр лоа ма хулий цига. Из-м сона дагадоагӀа, тховнаш къайладоахар. ЦӀенош хӀанз ма, ер ма лакха ма ца цига чу, 2 метр мара, лакха дола цӀа хилацар 2 метр мара. Цхьа турба, ура яхаш турба мара цӀа хулацар, цо чӀоагӀа лоа дале. ТӀолда, дӀаваха, тхов тӀолда дӀаухар, из кӀордор, лоа сол чӀоагӀа доккха дале. Пишка тунгалги а ювцар. Да, пишка тунгалги. Дымоход дий, дымоход. Из яз ювцар. Цунах определять дуллацар цӀа малагӀа да. Аз йижар, дӀабаха, хьабаха, чӀоагӀа ницкъ дар йоахар. ТӀаккха деша, хӀама де, хьа фу вӀаштӀехьадаьлар? ХӀанз хьона дагайоагӀача хьа хана чу фу дар? Да, вай да, дешам, первый класс дешам хавис, но мороза 35-40 градусов дӀатӀайоалар. 35 градусов йолча хана тхо ишкол дахийтацар. Шийла яхаш. Да, хӀанз ма пишкаш отопление проводится, а мичар, гер пишкаш яр, хьая, цига школа, ер класс отапливать дар цхьа пишка мара яцар. А класс дукха ма йий, хӀанз ма котельныйш яцар. Дахча аз, кхытехар дукха бар. А тхо хиннача метте хьу яцар кхыметтел. Е кӀор бац, хьу яцар, гӀалгӀай оза хий латташ ушал дий, цу ушала хьабаьнна эрз бар, камыш яхар. Из бар хӀама 2 метр, 3 метр лакха болаш. И пӀелг мо сом бар хьа чӀех. Йо, из хьакхбеш хулар, богӀаца гӀур деш хана мара. Хий гӀур дарий, тӀаккха мара дӀатӀавоалаш вацар. Ноябрь бетта, декабрь бетта мара хьокхача вацар из. Цу хана, ахар замага, къухьаргаш йоагайора. ХӀаьта дахча, дагадоха дезаш дар, е тхо хьу йолаш моттиг яр, из Казахстан тхо даьха моттиг. Из эрзага де дезаш бар, ворда аьлча, шерч дий, шерч. Цу шерча дӀавахе, Хьалха хьакха безар, тӀаккха цӀонаш де, из чу а бена. Раббана ма халкъ ма кера зе. Баьста хьегаш, кӀезига атта дар наха. Да бах да арабала, хьаарабала уже болх бувр, болх хьабувр. Ишкол. ДӀахье къаьстар, къаьстарий? Ай? Дукха дӀахье къаьстар. Ой, дукха. Тха цӀагӀара 11 саг дӀавелла цига. Даь-да, даь-нана, даь-йижарий, даь-вежарий, цӀагӀара цхьацца берий, тхо долча хана тха кхо берий, да-нана, пхиъ дар тхо. Цхьацца тха цӀагӀара. А вешта, вуха, иштта, дежарий, даь-вежарий, дийша даь-воша вар тха Осман яхаш. Дийша йисваьнна, укхаза дӀаволча хана дийша йисваьнна мо вар из. Из цига вар, лазар хьакхийта. Е больницаш, хӀанз ма больницаш, маче просто цхьаккха дацар, больница юрташ гаьна ма яьларий цига. Районе вар, а районаш, тхо даьхача метте 60 километр ваха везар, 60 километр гаьна дӀаваха везар, районе водаш хилча. Из ваха везар, е горца ваха везар, е машина жемичар цо, хӀанз мо паргӀато яцар машина гӀулакха. Хало чӀоагӀа ийза нах ба вайнах, е вайнах. Барт болаш дий, вӀаши шоайла тӀера болаш дий, дӀачухьажа болаш дий. Тхо даь-воший, тхои цхьан коа даьхад тхо, карт хӀама ма чар цо, даьхача метте карт яцар. Цхьан тхов кӀал даьхад, просто пен мара юкъе боацаш. Де, уж баьхаб, сехьа тхо дахар. Барт хилар да, деррига барт хилар. ТӀаккха даь-веший эскаш хӀамаш кеч, тхо хьадийхе, шоай дезалца тхо Ӏоховший, тхога хӀама дай, дӀахо мара из дацар. Шоаш хӀама яцар. Эггара хьалха тхо бераш дайра, кагий дайра, зӀамига дайра, акхар хӀама дайта деза. Мала яр из даь-веший эскаш? Касрахьат яхаш яр, ший курсни яхаш яр из, Къаскимар. Тхога тӀера долга да из, деррига. Дер яр тха нана, даь-веший, цхьаькха даь-веший эсаг яр. Уж гаьна боацаш бахар. Но тхо, е Касрахьат яхар, е тхо, е пен мара юкъе боацаш даьхар тхо. Дехьа-сехьа иштта. А цӀенош цӀенагӀа дар. А плац е лаьтта дий, цунах бейнаш хьадоахаш. Бейнаш хьадоттар. Юкъе арт дӀабулар. Арт дӀабуле, тӀаккха пхьора ба хӀама Ӏояхке, е ча Ӏодулар, из эрз, аз бувц ба эрз бий, цунах матташ хьайий. Из тӀергаца хьайихе, матташ хьайий, из эрз Ӏодулар, шифера метта, е догӀа, чудогӀа доацаш. Е дур, топар, цхьаболчар топар бехкар, тӀаккха цунах дур. Цхьа дахча ма тӀап оалар цо, хӀанз укх цӀа даьхкача хана укх лом лелаяь из тӀап яхар. Из Ӏодеттар, из ду. ХӀанз а ювцар вий? Гон мо хӀама я из? Йирмас дӀаьха хӀама, хьай Ӏодеттар, из дур, догӀа Ӏочакхдергдоацаш, тӀагӀолла Ӏоводдолаш. ТаӀа йолаш. ХӀа, лаьтта, таӀа ди, лаьтта. Из базар ювр. Тхо яхаш юрт, 12-13 ама дацар тхо дахача юрта. Тхона дӀахо 8 километр, 12 километр юрташ яр. Тхо яхача метте дӀахо массагара саг висавац. Йоккха йиш йизай. Тхо дехача юрта бар баз бувцар, боккха нах бий. Кхалнаха, маӀа наха, йоккха йиш йисай мара саг висавац, боккхачарех. Цигара хьалха шо цига даха ха ярий? Цу хана духхьал сискал хилча, деррига цӀай из дар. ДагадехьагӀа хала да чӀоагӀа. Дукха лайнай мехках баьхача вай даьша хало. 93 шу даьнна ва планашкара къоано. Табиа юрт малагӀа я? ГӀалгӀай-Юрт я-кх. МалагӀча шера? 1932 год. Цу хана чухьа дикадар дагадоагӀац хьона, во дар ма. Халонаш яр ярий? Йо, из дувца дезаш дац. Из дувца дезаш дац. Де дац. Лард хьога хьай хӀама хьатӀамийла тетар лард. Царна безам бар хьатӀайолар Ӏа, царна безам боацар ютар Ӏа. Дукха дарий шо дезал, дезал шо дукха дарий? ДегӀан, кхо воӀи, ши йоӀи, пхиъ дар-кх. Да, нана, массаг бар шо? Да вар, даь саг яр, да, нана яр, со нана дагайоагӀац сона вообще. Со зӀамига волча еннай из. Тхо пхи бер хиннад, со эггара зӀамагӀа хиннав. ДӀаяхай укх дунен тӀара. А мишта дӀадигар шо, мишта хьатӀаховшадар шо, мишта дӀадигар шо, хьадувцал из вати, хьайна дагадоагӀа? ДегӀан, ГӀалгӀай-Юрта тхо дахачара, ворда тӀа хӀама йигача хьатӀаяхка, хьадига хьал лакхе латтар машинаш, машина дӀатӀаховшадаь, дӀа Буро тӀа дӀадугар тхо. Цу поезда тӀа ховшадаьр. ТӀаккха хьона ховрий хьо мича вуга, фу леладу? Дера хац, мича хов, хьан хов, цхьаннена хац. ДӀавугилга-м ховра Сибре, ше мича вуга-м хацар. ТӀаккха из вагон ярий шо чудаха? Шо чудаьха вагон ярий? Яр, яр. Цу чура хьал мишта дар? Я, дика хьал ма дацар хьона, цхьа бахьан дар-кх, цхьа бахьан. Лард набий моттиг ма яцар. Йизза нах боахкар чу. Дувца дезац хьона, бусалба сага ма кхоачалда из. Я, дӀатӀаховшаш баь дӀабигар. Ӏобугаш новкъа нагга станци, цхьа саг Ӏобаьле, кӀезига иштта хӀама хьатӀаэцар. А вешта цар хьаеннарг юар. Хьалхара, там, хӀама хьалхара. Из фу дага ма дагӀац сона хӀанз, память дӀаяьннай. А хӀана дийца, 92 год, 3 год, 93. Дала маьрша лелаволва хьо, маьрша, везан Даьла. Могаш хийла хьо. Нана дагайоагӀац сона. Со эггара зӀамагӀа волча дӀаяхай из. Пхи бер да са. Шо Ӏокхаьчача, цига Ӏокхаьчача, тӀаккха вӀалла деша ваха, фу де, балха вахар хьо, е фу дар Ӏа? Деша вахар-кх, деша. Цхьа ха яьлча, сразу ваханзар, цхьа ха яьлча, деша вахар. Первый класс. Деша чувеча, канаш лохьаде водар, канаш. Уж лохьалайтацар хьона, хаьхал тӀакхаьчача. Уж канаш чудеча, иштта хьокхадий. Карахьа эхь-эхь. Цунах улгаш хьадора, уж дӀадора. Муха яр хьона, муха яр хьона, дувца дезац. Бусалба сага тӀа ма йоагӀий из. Марха бутт болча, дегӀаш вар тха Ӏабдулкъадир яхаш. Воккха, эггара воккха вар из. Март бетта эггара шийла йоле, из дар, коартол дӀаювр цар. Хана из дӀае еза, хана хьатӀаягӀар яхаш. Марха дар цунна, марха кхоабар, то есть марха кхоабар цо, ди даха ма хулий цу хьаштана. 3 сахьат даьлча, са тосар, 11 сахьат даьлча, марха даста хилчар. Иштта ханаш йоагӀар цига. Дагара болх беш, марха кхоабар цар. Юха ца боалаш. А, да, заготовка еш хилча, доахан колхоз, доахан лелаш хилча, наха из дора, мангал хьокхар, гелгул юра, царца, хӀанз мо трактор яцар гули, из дора. Скирдовать де дезаш хулар, йол хьалашта везаш, аргӀа хьаде дезаш хулар царех. Хьакхача Ӏелах. Дош ца хеташ, цхьаккха хӀамах, хала йоле, шоай баге йокъалуш, хьайистхила йиш йоацаш, цхьайолча хана ха йоагӀар цар, йистхила, ца могаш, со баге йокъа, хӀаьта мара догӀа ма дацар цар. ХӀанз цу хана боккхий нах, хӀанз ницкъ базар кхесий. Хьона дагадоагӀачох, Юнус, хӀанз хьай вахаре хьона накъадаргда долаш, е боккхийча наха, е дас иштта аьнна, цхьацца хӀама дий, хьай вахаре хьона накъадаьнна, хьал иштта хилча ер хургда хьона, ер хилча ер хургда хьона, аьнна. Мала хьехамаш бора цар? Эггара дика ба цар барт хила беза оалар. Барт хуле, масса хӀама довза шо. ВӀаший шо тӀера хуле, барт хуле, е цхьоагӀо хуле, е деррига вахаре, е беркате из да шо, аьле. ВӀаший из тӀера хилча, дӀачухьежача хилча, ишмента кийча хилча, гӀулакха хӀаьта хилча кийча. Хьо дӀавахача метте хьога, хьона аьннадий цига дӀагӀо, е гӀулакх чакхдаьккхалва аьнна. Мича хана дӀавахача пайда мичад цига? А гӀулакх чакхдаьккха, обратно дӀадаваха, хьай дӀавахача саг Дала дийр дар хьа, иштта дийла. Е гӀулакх даьд аз, е даьннад аз, сога из хьаяьннад аьнна, Дала дийр дар цунна обязательно. Укхаза юха хьалцӀа маца даьхкар шо? Де, хьалцӀа 56-м году даьхкар тхо ноябрь бетта. Тхо ора хьаарадаьннача хана мороз яр, дӀатеха. Из аз ювцаш район я, Джидгаринский район яхаш яр из. Цигара мара тхона вӀаши дацар, поезд лийра моттиг яцар. Из мара. Джидгара яхаш моттиг яр, из яр фу из. Цу хана мо автобус, хӀамаш яцар. ЗӀамига кӀаьнк вар тха, Мухьаммад яхаш, из кабинка чу вагӀар, из йоккха йиша, из кархо я. А тхо кетарша хьатӀакхехка, откры, мий, бортовой машина мий, ГАЗ-51 яхар. Полуторка оалар цо цунах. Цу машинаца дегӀар тхо лакхе, сайна арадаьр тхо, Махачкала, Мержа-Ламаз хана арадаьр юртара. ДӀакхаьчар тхо, дӀа 12 сахьат ден, биса 12 яьча хӀаьта, иштта гаьна дӀадаха, шалой ца шалой да мичад, из цу кетара чӀоагӀа новкъостал дар, мухий шелий чӀоагӀа яр. ТӀаккха укхаза эггара хьалха даькъаште хьона бӀаргагуча хана фу хийттар хьона, мишта хийттар хьона? Де, а тхо Ӏокхаьчача укхаза мах бар. Лоха хӀама дар дахала. Ви, вона фу моттиг я, е дика моттиг ма йий. Де, дика боба, е, иштта тхо цигара хьадаьнна, аьнна, хийтар сона. Шел ма ийза йий шел. Шел мороз бӀарга ма енай. Укхаза хӀама яхе, царна дацар Буро тӀара гӀаш хьачудаьккхар тхо. Дукха дӀабахаб вай боккхий нах укх дунен чухь вахар хаьда, паргӀатонга са а тувсаш, шоай мехка цӀабахка хьогаш. Цу вай даьша лайна хало дагайоагӀаш а, ховш а ба цу Казахстане бераш. ДагадоагӀаш са нанас, дас аьннар хьона, хӀама хьона да аз, дувцаргда аз. Нана хьона, нанеи хьона, са нанеи, цун йишеи, вошеи хиннад, ну, нана дӀаяьнна хиннай цар. ТӀаккха хьона, воша хьона лаьца дӀа а вига, ер шиъ висаб. Са нанеи, цун йишеи. ТӀаккха йиша хьона йоккха хиннай, а ер зӀамига хиннай. ТӀаккха хьона, е цига чу хьона, Казахстане Ӏобаттачул тӀехьагӀа хьона, Салехарде дӀабахийтаб-кх со. Цун наьна-йиша йоккха яр. ТӀаккха е хьона, цхьаннахьа хьона, йита вӀаштӀехьа доацаш, дӀаяла саг ма чу хьанна деза бер хьона, зӀамига бер. Из хьона, из бер шийца дӀадигад оаха. ДӀа Салехарде дӀакхаьчача, ну, еррига из хьо йоаккхаш, из моттиг эггара цига чу ма наькъаш дацар йоах, дахчаш Ӏоехкаш хьона, болотистый моттигаш хьона, хала моттигаш хиннай. ТӀаккха хьона цига чу хьона, цига чу дӀавига, са да хиннав, лаьца дӀавига хьона, Казахстанера 8 шу э дӀавига хиннав. Болх ба цӀена дӀавига, цхьа хӀама, болх хӀамча хӀама цу хана хьона, болх а хӀама а хьона, доацаш хьона дӀабига хьона. ТӀаккха хьона из хьо йоаккхаш, из деш цига чу хьона, байзаб бераш хьона. Са хьона наьна-йишеи, са нанеи, хьона тӀаккха е нана хьона зӀамига хиннай цу хана, зӀамига. Уж хала боахкандаь хьона, из хьона, из хало хьона кӀезига новкъостал дергдар аз аьнна хьона, цхьацца хӀаман хьона хьайоалаяьр-кх аз. ТӀаккха хьона из наьна-йиша хьона, ТӀаккха шийна а хьона атта хургбий аьнна хьона, цигача иштта хьайоалаяь хьона. Из йоалаяьчул тӀехьагӀа цигача хьона, йиӀиг ераш балха дӀаболхаш ма хиннабий, йиӀиг хьона цхьаь хиннай. ТӀаккха татар хиннав цигача хьона. Ер хьона бусалба нах болга ха а ховш, гӀо даьд цо хьона, цунна хьона, из деш хьона, из цун йишийна чуйийташ, хӀама из деш, иштта хьона хало а еза хьона, цигача хьона Салехарде ваьв со. ТӀаккха хьона ницкъала хьона, из ха яьккхачул тӀехьагӀа ницкъала хьона дагадоагӀа сона хьона, цӀа даьхкача хана Арамхе хьадолхаш дагадоагӀа сона. Со цига ваьв в 49-м году, в конце года. Дас дийца, даь-вешас дийца, цар леладаь хӀамаш, цар дийца къамаьл хов сона. Сона сайна бӀаргаяйнай, масал хулу бӀаргаяйнай. Даже Каьхлара Ӏийсас а ден, Ахьмада а ден, ХьажкӀий кад баьккхе, из ийца наьнаца дохорта Каьхлара эс цо хьа шинкал кхестар. Так. Из кхестар вода нана новкъостал дер. Цо, ну, кхо шу, диъ шу даьнна ва со. ТӀаккха цул совгӀа масал яйнай цига бӀарга. Е ХьажкӀаьхьа хилча, жура хилча кхоачам болаш да цу хана. ТӀаккха сехкара бӀаргабайча бераш гӀад ма долхий. Конфет вообще ювца ма еза. ТӀаккха моцал яр, тӀадувхар барзкъа къий яр Марем. ЧӀоагӀа къий яр. ЗӀамагӀа, воккхагӀча зӀамагӀча тӀадувхаш хьабаьхкар ден ноаной. Дийна долаш бар, къонахий бар. ТӀаккха тха дас даь къамаьл да, Сибре хьоча хана, из цун доттагӀа БӀархой Аспик Хьусен, лоамара Ӏаба онгаш лийцаб уж хьа. ГӀаларта ваьха, ГӀаларта аьле тха даь-да Порчо ва. Юртда хиннар. ТӀаккха дийца-дийца, Майски Ӏобигаб уж, Майски цигача Ашархой Чулпан яхаш да, тхоаш баьннаб наькъа Ӏоболхаш, 18 сутка, 20 сутка дахар тхо аьлар. Омске Ӏокхаьчача, дикъа ӀодоагӀаш хиннад санитараш. Цар царна Ӏоваьккхай ройнал аьнна. Хьасан тха да. Са даь-да Элтман Порчо ва. Порчо виъ воӀ хиннав, кхо йоӀ я. ТӀаккха е эггара воккха Жабраил ва, Сибре долхача хана хам интернат директор хиннав. ИбрахӀим тӀем тӀа хиннав. Хьасан Туркарме хиннав тха да. Цига цӀа а вена лоам хьалваха, цига тӀаккха Лукъман тӀем тӀа хиннав. ТӀаккха Сибре Ӏоболхаш, Жабраил ший дезалца вахав, ИбрахӀим тӀем тӀа ва, тха да Хьасан саг йоалаца хиннав, тӀаккха Лукъман къаьстта вахав хьакхе Сибре. Арабаьха, цӀабаьхкаб тӀем тӀара. ТӀаккха Ӏокхаьчача, Павлодарской области, Аверсой вот есть, поезд тӀа Ӏоваьккхача, дакъа да аьнна дӀахьош хиннав из, кхетий, тха да Хьасан. ТӀаккха моцкъа санитар аьннад, е дийна ва аьннад, сол ӀотӀалабар со вот есть. ТӀаккха Ӏочувига больнице, Ӏовала моттиг йоацаш, каллош Ӏовалар со лаьтта, тӀаккха Ӏохьамийтар со. Цига уллаш, цига дикагӀа хинна, конец марта, апрель, май, май болча хана Омскера 400 километр Павлодар Ӏочу наькъаш дац цу хана. Бахбузламас Павлодар кхаьчача вот есть. ТӀаккха лоаца мехка вар. ТӀаккха тикаш Ӏочуваьлча, цига латтар Бейсар хьадисар саг, хьахьажа, Хьасан дийна ва хьо аьнна. Я, хьона гуш тайпара ва со, аьлар. ТӀаккха вале Бахбузлан хьашта ламаз де дара аьнна, ламаз де, тхо хьашта ламаз де, салам даь вале, хьачуваьлар Лукъман воша вий из. Жабраил дезал даь уж хиннаб Успенский районе хиннаб уж. 180 от Павлодара, в сторону Омска, Новосибирска. ТӀаккха вале Хьасан аьннад, машина дӀайодаш я аьннад, цар мехка даьхьа дӀавена хиннав цу машина цӀа. ТӀаккха поезд, цу машина кхайкача тхо хьалкхаьча, пхьера ламаз даь, Жабраил вагӀар аьлар, селхан доаккхаш. Хьахьажа, вай даь фу хиннад тхо хац аьлар, со ма даха вац хьа коройл аьнна. ТӀаккха цигача кӀалбисача наха хьожаш хиннав Жабраил, дийша грамота хиннав из. Таро йоацача нахага цар Ӏадалга доагӀар хьадоаккхаш, доахан дале, жа дале, ялат дале. Оцу каьхаташ яздаь, дӀахьа лахав цар, хьа а лаха, Кокчетавской области хиннад Порчо. Ший сесагаца царна шоллагӀа даь сесаг. ТӀаккха цига Кокчетав дӀа а баха, тӀаккха вате дӀавахав, совхозе из волча, Порчо волча. ТӀаккха цига цунна аьлар йоах, дӀачуваьлча, даь-кӀаьнк, ялата мотт тхона, кӀира даьннад тхона, аьнна. ТӀаккха из доахан, детта доахан лорадеш хатта хиннав Порчо. Даь цӀа а вата, вода даь дӀаухаш гири яр йоах цо, гаьна гири. ТӀаккха бийсан догӀа ухаш, цу юха ток хиннай, галеш лелхаш хьакхоачаш, кхоачаш, кхоачаш, вода даь царна 18 пункт кӀа а дилла хьадилла. ТӀаккха кӀа а дилла, тӀаккха юха ӀочӀоагӀделча, кашта хьава аьнна, юха цу председатель колхоза 52 устагӀа балар аьнна кхийта. Биъ бийна хьалъилла царна дӀаваха, юха бӀаьсти дӀавигар оаха цу кашта. Мел дукха хало ла езарах, деналах ца бохаш, яхь, эхь-эздел долаш, цӀаккха цхьанна хӀама ца а хувцаш шоай мохк хӀаьннача паргӀато хьаенначул тӀехьагӀа юха хьалцӀабаьхкаб вай дай. Из чӀоагӀа лоархӀаме да. Тахан а укх планашка бахаш ба халонашта кӀал а юташ, духьал латташ, вай мехка сий деш, яхь йолаш бахархой.